Ubwo tubeshwaho nuko hari udushaka, hari udukunze, hari utwifurize neza, ya tubeshwaho nuko ari uburenganzira bwacu, uburenganzira bwacu. Nta wundi muntu ushinzwe kukugenera ibikubaho. Yabaye indaro ya mbere, nitwe tinye ya mbeho, n'izuba ry'igikatu, ntego twari dufite kubohora igihugu, kuko twese twari tuzi icyo turwanira. Intwari z'u Rwanda twadusesekayemo. James Kabarebe uyu niwe wivugiye ko nta gisirikare na kimwe azi cyatsinda ingabo z'u Rwanda. Nta muntu n'umwe jewe nzi, nta ngabo na zimwe nzi zibaho zanesha RDF. Ni ibintu bitabaho, batunesha bateze, twe turabaneshwa, ni ibintu bidashoboka. Kandi koko nibyo, kuko aho zarwanye hose ahenshi niba atari hose ariko zatahukanye insinzi. James Kabarebe yavuga kuri FDLR wa mutwe Ntimukaribwe mu nda gutabara bigeze, cyangwa utangira utaka umutwe gutabara bigeze, gukora igikorwa gifite akamaro iyo kigeze aho kigomba gukorwa, ntabwo ushaka impamvu yatuma utajya kugikora. N'uwaba yarafite aho yahungabanye, it's not too late, ntabwo igihe kirashira. ¡Rosa! ¡No, pare! Mierda muy. Bona hile mnasan mwangu sasa nitafanya namna gani? Tunasonga watano. Jenji watano. Jenji watano. Jenji watano. Jenji askari. Tunasonga askari. ¡Rosa! ¡No, pare! Mierda muy. Bona hile mnasan mwangu sasa nitafanya namna gani? Tunasonga watano. Jenji watano. Jenji watano. Jenji watano. Jenji askari. Tunasonga askari. Inkotanyi zibohora igihugu zityo. Haba ku izuba ry'impeshyi cyangwa mu mvura y'amahindu, haba n'inzara n'inyota, inkotanyi turakomeza. Uyu munsi kuri iyi tariki nk'iyi ngiyi igeze, benshi muganira bariho muri icyo gihe bakubwira ko yari Give me to set the flame.